tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They say that you're just meant to be cause you try things. They just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't tell them no. Wake up every morning, make a good impression on your eyes. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell. ผู้ชมของดิแล้วป่ะเอาชวนน้องมารถThere's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. ป้าในห้องน้ำเลยเอามา1 2หมดโอ้ยแคบขัวรองเท้ามีไหนล่ะนี่อยู่นี่อ่ะจะไปลงเสื้อแน่ก็เดี๋ยวก่อนจะว่ารองเท้าเหี่ยใส่รองเท้าเลยไปยังปล่อยพลังอะอย่างไรฮะมาไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันเห็นนะจะบอกให้ไป They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being just mental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money ถึงทะเลแล้วเห็นทะเลแล้วไปกลับบ้านมันลงพอลงกัน Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else to succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. เดี๋ยวโบจะนั่งเรือแบบนี้ไปใช่ไหมแล้วเรื่องมีบรรยายไหมไม่รู้ดิ
ปะล่ะน้ำเปล่าชอบที่วางตู้เย็น เมานมไหมหิวจังแม่ตกลงก็ลูกแหละ ตกลงแหละถ้าเราได้เข้าห้องพักแล้วเราค่อยเล่นเพราะว่าเราจะมีที่ล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ ใช่ แต่ตอนนี้ห้องเรายังเข้าไม่ได้เขาได้โทรเขาบอกว่าถ้าประมาณบ่ายสองแต่ว่าถ้าแล้วก่อนก็จะโทรมาบอกก็ต้องทำห้องไหนก็ต้องทำห้องถ้าบ่ายสองนี่เข้าตรงนี้เราอาจจะเอาแบบเอากระเป๋าเล่นน้ำอาจจะไปเล่นหาดอื่นก็ได้หรือขี่ไปแอลหาดอื่นก่อนก็ได้ขี่แอลหาดอื่นแล้วเขาเจ้าแล้วหรอแม่นเจ้าแล้วหอนเลยแม่นอโปเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวหาดอื่นอโปต้องเติมพลังก่อนนะแม่ได้กินข้าวน้อยเดียวอโปฟังที่แม่พูดไหมนมมาเนี่ยน้องเปาเติมพลังมานะนี่ดีกว่าการน้องเปาเติมพลังทานเยอะๆนะโอเคไหมเดี๋ยวเราดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำซุปเข้าไปทานอะไรที่มันเปรี้ยวๆหน่อยปุ๊บก็จะดีขึ้นลูกเนาะอันนี้ก่อนเลยลูกยกเลยเติมพลังไปกันก่อนเติมพลังแล้วก่อนการไล่มาหมดเลยรับกูตื่นกูกินพรีเซนเตอร์โปรโมทกันวินที่คอยนี่ขนาดหาดทรายขาวในสีนี้เนาะ
ก่อนนะ
ตัวมัดแค่ตัวนี้มันก็ดึงกันแล้วดึงเสาอยู่นั่น แม่นมัดแค่นั้น มัดแค่อันนี้เดียวกับมัดนี้กับพ่อเดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้เดียวเมื่อพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันเลยนะครับนะก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะเข้าสู่สวนสุพัฒน์ไทยแลนด์ระยองเรานะครับนะแหล่งเรียนรู้ดูและชิมอิ่มคุณภาพเที่ยวได้ทั้งปีนะครับนะส่วนของเราก็มีพื้นที่ทั้งหมด800ไร่นะครับ800ไร่ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะฝั่งนี้ก็จะมี350ไร่นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมฝั่งนี้ก่อนแล้วจะไปทานบุฟเฟ่กันนะครับเมื่อทานบุฟเฟ่เสร็จแล้วเราก็จะไปชมสวนฝั่งนู้นต่ออีก450ไร่นะครับนะตามลำดับเนาะส่วนของเราก็มีผลไม้หลากหลายชนิดนะประมาณ25